Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах ыалдьыттарбыт, Тааттабыт улууһун олохтоохторо, куйаар нөҥүө күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит. Бүгүн Герой күнүгэр ураты үөрүүлээх күн. Кэрэ бэлиэ тэрээһини саҕалыырбытын көҥүллээн. Күндү көрөөччүлэрбит, герой диэн кимий? Герой диэн бука бары билэр күннээҕи олоххо алтыһар дьоммут сэргэбит буолар. Онтон суһал быһыы-майгы, суһал түгэннэр тирээн кэллэхтэринэ, эҥкилэ суох дойдутун, дьонун туһугар инники күөҥҥэ киирэн үлэлиир, хамсыыр киһи буолар. Дьэ онон доҕоттор, Быйыл сайын Ытык Күөлбүтүгэр тыа баһарыгар ыга анньан кэлбитигэр бэйэлэрин харыстаммакка түүннэри-күннэри үлэлээбит дьоммутун олохтоохтор биһиги геройдарбыт диэн ааттыыллар. Быйыл сайын Таатта улууһугар 16 баһаар регистрацияламмыта. Баһаары умулларыыга 1289 эр дьон үлэтэ уоту кытта охсуһуута саҕаламмыта. Ону таһынан үгүс элбэх дьахтар аймах ас астааһыныгар тыылга үлэлээбиттэрэ. Тыһыынчаттан тахса үтүө санаалаах биир дойдулаахтарбыт биирдиилээн дьон, предпринимателлэр, тэрилтэлэр үбүнэн, хаччынан, наадалаах малынан-салынан күүс-көмө буолбуттара. Баһаары умуларыга үлэлээбиттэргэ биһиэхэ күһүҥҥүттэн саҕалаан нэһилиэктэринэн, тэрилтэлэринэн дьон наҕараадаларын туппуттара. Бүгүн бу саалаҕа пандемия кэмин ирдэбилинэн, араас кэккэ биричиинэнэн бука бары сатаан тиийэн кэлбэттэр. Ол эрэн ытык-мааны ытык күөлбүтүгэр тыа баһаара уотун тыа баһаара куттал үөскээбитигэр уот утары охсуспут дьоммут-сэргэбит үксүтэ бу манна кэлэн олороллор. Герой дьоммутун уруйдуур, айхаллыыр, наҕараадалары туттарар үөрүүлээх тэрээһиммитин саҕалыырбытын көҥүллээн. Бастатан туран хорсун хоодуот дьоммутугар ырыанан эҕэрдэбитин аныыбыт сценаҕа көрсүн Саха Республикатын культуратын туйгун аата ырыа бэргэнэ Николай Ануфриев. Остуруйа дойду туду, аҥат муҥат аластарда, чараҥнарда кэри тыалаах, Тартам сире быйаҥнарда, тэлэһийэн сырыттахха, ахтылҕаннаах Тааттам сирэ, дьикти кэрэ көстүүлэрэ, курдаттарда тураллара, дьикти кэрэ көстүүлэрэ, курдаттарда тураллара. Номох буолбут чулуу дьоммут, мантан силистары тахтара, ыраас уутун чаҕыл күнүн куруук аргыс гыннахтара. Тааттам сирэ олус кэрэ, олох сууйан олоруохха. Маннык сиргэ түстэммиппин, дьоллоҕунан аҕынабын. Маннык сиргэ түстэммиппин, дьоллоҕунан аҕынабын. Эҕэрдэлиигэ тыл бэриллэр Таатта улууһа муниципальнай оройуон баһылыгар Михаил Михайлович Соровка. Үтүө күнүнэн күндү хорсун санаалаах уолаттар, күүстээх аҥардар, көрдөхпүнэ залга кэрэ аҥардар суохтар. Кинилэр эмиэ бу айылҕа иэдээнин утары хоһууннук киирсибиттэрэ. Онон дьэ этиллибитин курдук бу быйылгы сайын курдук кураан өтөрүнэн биһиги улууспутугар буолбатаҕа. Кураан туран бииртэн биир баһаардар. Ити турбут 14 баһаартан бииртэн ураты диэххэ айылҕа ходулуттан этиҥнээх ардах кэлэн ааста даҕаны эбэһээт хасыҥҥытыгар интернеккэ көрдөххүнэ термоточка таххыбыт буолар. Туох диэн сухая гроза диэн аатыраллар. Грозовой разрыв диэн эмиэ этиллэр. Онно ити бу Амма Таатта кэрдиэр тахсыбыт сэттис нүмердээх баһаарга биһиэхэ биллэриллэригэр номнуо бүһөн бүһөн гектар буолбут диэннэр эппиттэрэ. Летнаптар инньэнэн тута эмиэ оперативный штаб мустаммыт уна ким Уранаев Анатолий Анатольевич халааччылаах үс техниканан сүүрбэттэн тахса киһи баран умулларыы үлэтин ыыппыттара да кураана буолан куоппута. Ити баһаар ордук улахан иэдээни биһиги улууспутугар, бу улууспут киинигэр суоһаабытын кыттыбыт уолаттар бары билэҕит. Сэттис нүөмэрдээхпит улаатан тэнийэн туох били тыал тыал эмискэ күүһүрэр кэмигэр парыы диэн ааттылар парыы диэн дьахай туохтук ылан умайа сылдьар хатырыктары лабаалары уотун уонунан миэтэрэҕэ уҥуор быраҕаттыыр үгүс инник баһаардарбыт оннук тэнийбиттэрин билэҕит уолаттар ити сэттис нүөмэрдээх баһаарбыт федеральный уолбут бэйэтэ алты миэтэрэ кэтиттээх уолун полотнота иккитинэн просеката ону ол парып кэмигэр хас тэһэринэн ол уолу талбыт быраҕаттаабытын билэҕит нөҥүө өттүгэр таххыбыта онтон ардах түһэн бу бэтэрээттэн бэтэрээттинэн минерализованный полосаны оҥорбуппут кыттыбыккыт уолаттар онтон ардах түспүтэ умуллубута биһи облет оҥорбуппут благо биһи бу туохпут баар Мойунатааҕы полосабыт баар буолан Антошка көмөлүөтү ити Халгаайап Тимир Чөркөөх уола лүөччүк итиннэ кини коллегата буолан холобур туох оперштаб быһаарда даҕаны көтөн таххаммыт биһиэхэ оннук атын улуустарга холотоххо барыспыт онно аһатар атыттарга суох били дьиэлэригин тута эспиттэр инньэнэн биһиги көрдүбүт даҕаны холобур ол ардах этиҥнээх ардах кэнниттэн баһарбыт умуллубут этэ уонна иһигэр онон мана маннык дым точкалар бааллар этэ Уранаев Петр ону барытын хөмүлүөтүнэн сылдьан түһэрбитэ бэлиэтээбитэ 12 дым точка хаалбыт этэ онтугабыт уонча хонон баран курааҥҥа көрдүгэннээн улаатан тэнийэн 11 баһаар буолан дьэ бу үс төгүл куоппутун билэҕэ долотар үс төгүл минерализованная полосаны бу тракторист уолаттар ол Потапов Тимэпийдээх олороллор Уйбаны Уйбаан Балантын бар да Алексей манна о биир хорсун ити сылдьар ол летчикпит ол олорор эбит Тимир туран көрдөр эрэ летчик вот ити уол хөмүлүөтү мотоцикл курдук быр гыннарар даҕаны көтөн кэлэбит биһиги тааттылар атын улуустартан ордукпут уолаттар онно сытар бу летной полосабытын хаалларбыппыт малай авиацияҕа биһи билэммит онон эһи кыаҕырдаххытына маалы хөмүлүөккүтүн ыллаххытына итинэ дьүт түһэҕит оннук кэмнэр кэлиэхтэрэ онон эһи уолаттар ылыаххыт оннук хөмүлүөттэрэ буллаҕына ити баһаарбыт тэнийэн түүн үс чаас иһигэр эптэ үс чаас иһигэр кини 35 километры баран турар ол тыал парыыба күүһүрэн онто ити кэнники ыһырыга үстэ куоппутун билэҕит үстэ куоппута онно үксүгүт сылдьыбыккыт хайдах курдук үрдүгүтүнэн уот барбытын трактор хаспыт минерализованная полосатыгар сытан тыыннаах хаалбыккытын ол кэнниттэн Биһи эмиэ тиийбитигэр онно ким эрэ алҕас күрдьэҕин умнубут этэ, ким эрэ ырыылуотун умнубут этэ, ким эрэ суотабай төлөпүөнүн умнубут этэ, тыыннаах хааларын иттэн. Билэҕэ да тоҕоннук балаһыанньалар буолбуттара дии. Ол Хелепсия Балантыын тракторын үрдэ, били фанера хабыыта умайа-умайа, бааҕа оргуйа-оргуйа уоттан куотуулар иннэр элбэхтэр этэ буолла. Ити онон-манан көстүтэлээн ааһаллар. Ити биир күн буотах, биир нэдиэлэ буотах, уһун сайыны быһа буолаттар. Үстэ куотан бу республиканскай суолбутун эмиэ парыыптыыр кэмигэр уҥуор быраҕан испитэ. Билэҕит, уот турда даҕаны холорук үөскүүр уонна ытыйа-ытыйа олох маһы көрдөрөн туран олох уҥуор быраҕаттыыр. Уонна ол дики киирэн күүһүн түмэр да элээрэ турар дии. Онон былаана бу кэнники куотуутугар ити ахсыс чыгыла эмиэ үрдээх киэҥ сири уҥуор быраҕаттаабыта. Милизованная полоса үчүгэй баатын оҥоһуллан баран эмиэ парып кэлэн силлиэ буурга холорук буолла да уотун ылан баран эмиэ ол милизованная полосаны үрдүнэн быраҕан бу диэки икки аҥаар километр хаалбытыгар биһи Ил Дархаҥҥа биллэрэммит Ил Дархаҥҥа биллэрэн түүн өтө киэһэ доҕоттор балаһыанньабыт ыараата диэн эһиэхэ братискаммыппытыгар манна балтараа чаас иһинэн бу болосоппут туолан ааҕыы түмүгүнэн үс сүүсчэкэ уол хорсу ханалаах үс сүүсчэкэ үс сүүстэн тахса уолаттар тахсаҥҥыт ити түүн ити түүн ити биэс километр курдугу оборубуоккалаабатахпыт буолар ытык күөлбүтүн кыдьык адьас улахан кутталга биһи угуо этибит түүн баһаар утуйар диэн буолар били тыал хуох кэмигэр тыал хуох кэмигэр кини уоскуйар уҕарыйар ол кэмҥэ ити күдьэхтэринэн обработкалаан ырылуоларынан обработкалаан утуйан тура-тура улугайдаах улахан үлэни оҥороҥҥут эһи ити күөлү быыһаабыккыт уолаттар. Уоннааҕыта эмиэ хасыҥҥытыгар ити ыган кэлэн эмиэ парыыптаатах аатаана илин эҥэринэ оттоох ыаллар элбэхтэр. Горнай Бэс күөлүгэр ол хатырыктары кэбиһилээх от үрдүгэр быраҕан эмиэ түргэтэтиитэ ин барыта баар эбит. Оннук курдук биһи илин эҥэрбитигэр ити кууланан сүөһүлээх оттоох мастаах ыаллар элбэхтэр. Ол оннук иэдээнтэн быыһаабыт уолаттар бу хорсун санаалаах, чэрдээх илиилээх, күүстээх санаалаах уолаттар эһиги олороҕут эттэ. Көрдөрдүгүт эһиги ыксал буоллаҕына, наада буоллаҕына, эһиги дойдугут туһугар кэтит түөскүтүнэн хайдах курдук олох биир киһи курдук тураргытын иһин биһиги көрөн астынныбыт. Итини эһэргэ ити хас эмэ хонугу быһа, хас эмэ нэдиэлэни быһа уокка сылдьар уолаттары аһатыыга кэрэ аҥаардарбыт, эһиги кэргэттэргит, балтыларгыт, эдьиийдэргит ийэлэргит ас астааннар быыстала оһох баһаарга сылдьыбыт уолаттар куораттар даҕаны эһиги даҕаны ити этэҕит кылаас ас кэлэр этэ күүс уох киирэр этэ диэн махтанабыт кэрэ аҥаардарбытыгар били карауллуурбутугар ардыгар личный састаап тиийбэт буолар ону кэрэ аҥаардарбыт эмиэ кинилэр тураннар ити буочаҕайта хаалаан үрдэх элбэх үлэни кинилэр оҥордулар Уонна бу Ытык Күөл гиэнигэр өрүһүйүүгэ төрдөнчө биэһонча миэтэрэ минерализованная полоса оҥоһуллуохтааҕын бу куула өттүн бүтүннүүтүн биһиги бириэйдээн кэбиһиэхтээх этибит. Ити Тааттаптодор, бэйэбит уолаттарбыт трактордарынан хата ол оҥоһуллубата үчүгэй парасыакалар көстөннөр Василий бар да Тарабукин. Бу Василийдаах ити көрдөөннөр үчүгэй баайы картаҕа оһуох ол парасыака, хиньиэс баа парасыака ол. Инниэс паапырасыаканы буланнар, ол онон биһи Амалыыр ааттыкка таһаараммыт ити түүннэри үлэлээбит алта трактордар успейдааннар эһиги түүн ити уоскутаҥҥыт билигин кэпсээтэххэ судургу курдук гынан баран ити кэмнэргэ дирбиэн дарбаан күннэргэ кыдьык иннэ уолуйбакка долгуйбакка бииртэн биир быыһыгар тугу бытаарыыны таһаарбакка суһал быһаарыыны ылынаммыт инник улахан баһаары уоскуттубут, уҕарыттыбыт, улууспут киинин өрүһүйдүбүт. Чонон уолаттар, дьоммут барахаттар да 1289 киһи уокка кытынна. 1280 улахан полка, улахан полка. Ону таһынан сүүһүнэн киһи миэхэ ити бааннар туох биэрбиттэрэ. Бааннар ким төһө хаччыны укпутун онно буотун маннык халыҥ лиис онно сүүһүнэн киһи биэс мөһөөхтөн хаҕалаан тыһынча икки тыһынча биэс тыһынча отут тыһынча кылааһынан киллэрбиттэр түөлбэнэн киллэрбиттэр аймахтар киллэрбиттэр тэрилтэлэр дьонну курдук кыдьык түмсүүлээхпитин. доҕоттор көрдөрдүбүт. Онон түмсүү баар буоламмыт биһи айылҕа иэдээнин уоскуттубут, уҕарыттыбыт эбит. Дьонон күүстээх ханаалаах ытык Таатта хоһуун уолаттара эһиэхэ бука барыгытыгар улуус оперативнай штабын аатыттан, улуус дьаһалтатын аатыттан үрдүк мээн халлаантан сир ийэҕэ тиийэ сүгүрүйэн туран махтал тылларбын тириэрдэрбин көҥүллээн. Өссө даҕаны оттон не дай бог диэххэ, не дай бог инник кирбии кэмнэр түрүлүөн түрбүөн кэмнэр кэлбэтинэр. Түмсүүгү тиһин, күүстээх санааҕа тиһин барҕа махтал, кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну барыта тэҥҥэ буолууну баҕарабын. Баһыыбалар. Ойуур баһаарын умуруоруга уһулуччу бириниитин, Таатта улууһун сайдыытыгар кылаатын иһин икки степеннээх муниципальнай бэлиэнэн наҕараадаланаллар Старостин Прокопий Ильич, ойууру туһаныы Тааттатааҕы лесничествотын инженера. Ойуур баһаарын умуорууга уһулуччу бэриниилэрин Таатта улууһун сайдыытыгар кылаатын иһин үһүс степеннээх муниципальнай бэлиэнэн наҕараадаланаллар. Уранаев Петр Анатольевич, Тааттатааҕы лесничество лесничайа. Тарасов Алексей Никентьевич, Таатта нэһилиэгин Сары культурнай уонна спортивнай киинин директора. Таатта улууһа муниципальнай район баһылыгын бочуоттаах грамотатынан наҕараадаланаллар. Халгаев Тимир Васильевич, Тааттатааҕы авиаотделение летчик-наблюдателя. Манчурин Константин Афанасьевич, Таатта нэһилиэгин баһылыгын солбуйааччыта. Слепцов Валентин Васильевич, авиалесохрана Тааттатааҕы авиаотделениетын тракториһа. Охолопков Константин Михайлович, урбаанньыт. Макаров Владимир Николаевич, Хатан строй суоппара. Захаров Николай Николаевич, Хатан строй машинист бульдозериха. Ойуур баһаарын умурууруга бэриниилэрин, тус көмөлөрүн иһин Таатта улууһа муниципальнай район баһылыгын махтал суругунан наҕараадаланаллар. Лебедев Виктор Николаевич, Ил Түмэн Художественнай мунньах депутата. Аптагаев Михаил Ильич, Тааттатааҕы тыа хаһаайыстыбатын управлениетын начальнига. Бочонин Иван Иванович, Таатта Автодор акциялаах общество генеральный директора. Сейдалов Ислам Идрисович, Тататааҕы уот ситимин салайааччыта. Вырдылин Гаврил Гаврильевич, Тааттатааҕы норуот айымньытын дьиэтин директора. Чербоев Егор Егорович, Таатта нэһилиэгин олохтооҕо. Чербоев Юрий Юрьевич, урбаанньыт. Кузьмин Семен Гаврильевич, олох дьаһах коммунальнай хаһайыстыбатын электрига. Сысэлэтин Афанасий Афанасьевич, водовоз массыына суоппара. Доктор, кыдьык көмө көмө теппитим курдук пенсионердартан хаалаан түөлбэлэринэн, нэһилиэктэринэн, выпустарынан, общественнай тэрилтэлэринэн барда куораттан, куоракка бар биир дойдулаахтарбыт көмөлөстүлэр. Уонна саамай улахан көмөнү депутаппыт Виктор, Виктор Николаевич Лебедев дьик үстэ төхтөрүйэн көмөнү оҥордо. Көрүүчэйинэн даҕаны, хаччынан даҕаны, уонна бородууктанан даҕаны. Онон түгэнинэн туһанан депутаппытыгар Виктор Лебедевка дохсун ытыс тыаспытынан махталбытын тириэрдиэххэ. Баһыыбалар. Тыл бэриллэр, нэһилиэнньэ олоҕо-дьаһаҕа куттала суох буолуутун хааччыйар Судаарыстыбаннай комитет председателин бастакы солбуйааччытыгар Иннокентий Михайлович Андросовка. Ытыктабыллаах улуус баһылыга Михаил Михайлович, ытыктабыллаах баһыйын тыа баһарын уллары гүллээбит хорсун уолаттар, биир дойдулаахтарым тэрилтэ халайааччылара, биһиги үлэһиттэрбит баһаарынай улуус үлэһиттэрэ барыгытын үтүө күнүнэн бүгүҥҥү бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Тымбасынан туран Бурдук быһыта орута диэххэ бу хайыҥы түгэннэ тустарынан эһиэхэ ахтан аһарыым. Төһүнньүнэн бары манна олорор дьон баһаарга үлэлээт буолаҥҥыт эккитинэн хааҥҥытынан ойуур баһаара, тыа баһаара хайдаҕын, хайта умулларый, уонна хайдах хайдан барарый диэҥҥэ бары билиилээх-көрүүлээх дьоҥҥут. Онон өрөспүүбүлүкэ сырдатар иһитиннэрэр ситимнэригэр баһыйыны быһа информация буолла, субуотка бөҕө кэллэ. Быйыл өрөспүүбүлүкэҕэ 1695 баһаар бэлиэтэннэ. Ити ахсаанынан сүүрбэ сылтан арыйдаҕайах ол гынан баран буолбут иэнинэн сүүрбэ бырыһыанынан киэҥ сиргэ буолла. Үс сылы быһа умайдыбыт. Аан маҥнайыттан Верхоянскай умайбыта сүүрбэ сылга 19 сылга 20 сылга эмиэ хотугу улуустар уонна биир мэһирдэринэн бу киин улуус умайбыта. Бу быйыл буоллаҕына оттон олох курааммыт өссө хатыылаан ардах түспэт буолан республика сэттэ улууһугар баһаар буолла. Онон барыта биир кэмҥэ буолан биллэн турар республика халалтатыгар даҕаны маны тэрийэн умулларга элбэх тэрээһин, сүүрүү-көтүү, ыксаллаах быһыы-майгы буолла. Толору истэригэр биир улаханнык бу Таатта улууһумайда 16 баһаар бэлиэтэннэ, оннонтон этэргэ дылы эмиэ ардах уох буолан ононтон сис сирдэр умайаннар киэҥ сири хабан умайда. Ити кэмҥэ как раз мин Томпоҕо сылдьар этим, Томпо өттүттэн аан хаанныга онтон Томпоҕо сылдьан, Мэҥэ Алдаҥҥа сылдьан эмиэ биир өттүттүлээпи манна хаста даҕаны улуус дьаһалтатын кытта бииргэ көрсөммүт Мэҥэ Алдаҥҥа уонна манна Ытык Күөлгэ даҕаны мунньахтарыым буола сылдьыбыттара хайдах анаммыт бу баһаары умулларыбытый диэн. Тон билиги санаатахха бу спокойно баакем олоробут. Ол гынама хайын хүддээх саллаа быһымайгыта. Этэргэ дылы хас биирдии киһи төһө тон дьоҕуруттан уонна төһө өйдөөн санаан үлэлиириттэн бу бэйэ баҕатынан үлэлии сылдьар дьонтон, эдэр дьоннортон, харабыллааһыҥҥа турар дьонтон уонна биллэн туран бу уоту муруора сылдьар ойуур хаһаайыстыбатын үлэһиттэриттэн дэриэбинэҕэ чугуһур түгэнигэр бу государственнай баһаары утары тэрилтэ үлэһиттэриттэн элбэх тутулуктаах этэ. Иннин онтон мин итати иһирдэргэ сылдьаммын бу Таатта баһаарын дьону эһэргэтин туһунан иһин элбэҕи иһиттим тоҕо диэххэ өрөспүүбүлүкэлэр хайа улууска хайдах бара турарын уонна дьон сэргэ хайдах кытталларын иһин барытыттан бэйэ-бэйэлэрин кытта санаа атастаһаллар этэ онно бу билиҥҥээҥи дылы таатталары бу мин дьоммун сэргэбин сүрдээх түмсүүлээхтэр эбит уонна бу ыҥырыы буолтун кэннэ дьон хото таххан күүскэ үлэлээтилэр диэн бэлиэтииллэр. Бэҕэһээ Саха Республикатын Бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин холбуйааччы, бастакы холбуйааччы Дмитрий Дмитриевич Садовниковтыын кэпсэттибит. Кини бу манна кэлэрэ эрдэттэн былааннаммыта гынан баран үлэ хамнас кыаллыбакка элбэх мунньахтар баар буоланнар кыайан кэлбэтин онтолох Михаил Михайловичтан онтон эһигиттэн даҕаны өйдүөхтэрэ диэн эттэ уонна онтон кини быдык диэн өссө тоһоҕолоон эттэ. Бу Таатталар сүрдээх тэрээһиннээхтэр уонна бу Ытык Күөлү оборуонатыгар бэйэм олох хирэй кыттыбыт курдук санана сылдьабын билиҥҥээҥҥин ылы диэн. Онон иннэ маннагытыгар бар манна биһиги баһаарынай салайааччыта Руслан Захарович Босиковтыын кэлэннэр манна тэрээһиҥҥэ тэрийсэн оннуттан улууска уопсай тэриллии хайдах баран иһэрин туох кыалларый кыаллыбатый диэн кэлэн барбыттар онон механыахпар биллэн турар бу Тааттаҕа уоту мурууруга кинилэр кэлэн көрбүттэрин кэннэ иһин балайма күүс көмө оҥоһуллуо буолуохтаах диэн. Вот онон бүгүн кини баар курдук ханаан бэйэтэ быһайыны быһа ити дуоһунаска хаҥардыан баран баһаары кытта киирсэн баһаар диэн олус тыйыс уонна киһи улаханнык борогунуостаабат ыксаллаах быһыыта майгыта эбит диэн өй-санаа хаалбыт. Эһиги билэҕит мин өр сылларга уунан дьарыгырбытым. Бу бүгүн ити табаарыспын доҕорбун кытта Иван Иванович Бочонинныын көрсөн эбиэт кэмигэр кэпсэттибит. Онно үксэ бааспыт сылларга 2007 сылларга уол дэнинэ сылларга бу Ытык Күөлгэ Тааттаҕа булбут уу ыксаллаах быһыы-майгы түгэннэриттэн бээ кэпсэттибит. Ол гынан баран дьэ мин бүгүн этиэх тустаахпын туох диэн. Бу баһаар диэн баар эбит. Уопсайынан сааскы халаан уутунааҕар өссө улахан кутталлаах. Тоҕо диэххэ кини хантан кэлэрин билбэккин, кини ханна барарын тыал хайысхаттан эри быһаараҕын, ол ханна үрэрин, уларыйарын иҥиннирин дьэ этэргэ дылы предугадывайдыырга, оннуттан борогунуостуурга билгэлииргэ үрдэ ыарахан эбит. Ононтон быйыл сайын бары көрдүбүт, мин быйыл сайын үс улахан баһаардарга барыта биир күн сырыттым. Ононтон арааһа телевизорынан көрбүккүт буолу бу сайыны быһа эргиттилэр. Ол онно ити Хаандыга баһаара, Мэҥэ Алдан баһаара, уоннаттан бу кэлин республиканскай выездной хамыыһыйа тэриллибит, ону Горнай улууһугар халайан үлэлэттибит. Онон ити көрөгү курдук биир дэриэбинэ хомуйуох иһин кыайан быыһаабакка отучча дьиэни уматтыбыт. Ону тибэт кыратык бэс күөл туһунан ахтыама татуайыаха бары баһарга сылдьыбыт дьоннор интэриэһиргии буолуохтааххыт. Быйыл сайын бу хаамыы улаханнык умайбыт улуустартан Горнай улууһа буолла тоҕо диэхэ баһаарын ахсаанынан даҕаны уонна иэнинэн даҕаны уонна тоҕус нэһилиэк баар буоллаҕына тоҕус нэһилиэккэ барытыгар баһаар буолла. От ыйын сүүрбэ күнүгэр выездной республиканскай хамыыһыйа тэриллибитэ. Уол тиийэрбитигэр тоҕус нэһилиэктэн алта нэһилиэккэ баһаар ыкса кэлэн турар этэ. Инньэ дьэ туох бар республика бары күүһүн барытын таһаараммыт этэргэ дылы олох ыксаллаах быһыы-майгы режимигэр кэккэ нэһилиэктэргэ тохтоттубут. Дьэ ол кэнниттэн ити Бэс Күөлүгэр өтөрүнэн баһар буол чугаһаан иһэн тэйэн хаалбыта. Инньэнэн кыратык успокойствие булаан быһыла уонна бу улуу сыһы диэн нам границатыгар баһаар кэлэн Кэбээйиттэн кэлбит баһаары кытта кыттыһан төрдүс баһаар ити уматан үһүс күнүгэр верховой баһаар атакалаан үһүс күнүгэр ити уматта. Оны ити бүгүн Михаил сетен аһарды бу улахан баһаардар буонна бу тиит төбөтүнэн барар баһаар тыаллаах буоллаҕына элбэх тугу элбэх уот кыымын этэргэ дылы хатырыгын уоттаах хатырыктары да быраҕаттыыр түгэннэри ол онно дьэ көрдүбүт. Тойиэхэ бэс күөлэ тыат тутуур олорор дэриэбинэ. 800 киһилээх олох тыата буола хоп-хойуу барыта бэс инньэн онто куурбута хаппыта үрдээх этэ уонна бэйэтэ чөмөхтүү баалар дэриэбинэ. Инньэнэн буоллаҕына уот үһүс күнүгэр олох оттотунан киирбитин бу бааһырнай сулууспа массыыналарын олох кэчигэриччи туруораммыт, уот ыстараммыт минералованный полосанан туораабыта. Ол туораан киниттэн хойутаан кэлбит верховой баһаарыгар холбоһон ити урубуна былыр Хэбиэскэ холгуос кэмнэриттэн хагалаан хотоннор турбут сирдэригэр онно ыһан кэбиһэн ол онно дьэ турбут дьиэлэри быдьааты отучча дьиэ уруубуна. Бүгүн буоллаҕына онно ол киирбитигэр этэргэ дылы биир өттүттэн кэлбэккэ ити 300-400 метр усталаахары барытын биирдэ кутан кэбиспитэ. Уонна баһаарбыт Кэбээйи уолун уҥуордаан киирэн бара турда. Ол оннук дохсуннук кэлэн барар эбит. Вот. Инньанаммыт итиннэ оттон хэттэ баһаарынай массыына тохтол уһугулэлээн тула өттүгэр дьиэ умайа турар, от умайа турар, хотоннор умайа тураллар. Инньанаммыт ити отучча дьиэни быдьатан турабыт. Онон көрбүккү була телевизорынан ити республика салалтата Айсен Сергеевич ол күн эмиэ иккиһин эмиэ тиийбитэ. Кэлин хомуйуох иһин билигин биһи оттубутугар суох МЧС министрэ кэлэ сырытта Зинишев. Юрий Петрович Трутнев кэлэ сылдьыбыттара. Оннуттан прокуратура да кэлэн көрөн баран туох диэн эттилэр. Бу оттон кыах баарынан кырдьыгыттан быыһаабыккыт диэн кыаллар өттүн. Оннуттан бу хомуйуох иһин отучча дьиэ кыаллыбакка тумайан хаалла. Бүгүн буоллаттан республика бэс күрүө бу дьиэлэри барытын тутта, олох аныгылыы тииптээх олус үчүгэй дьиэлэри тутан дьон барыта киирдэ. Оннуттан бу олох хойукка дылы ол хотоннор турбут сирдэрин уонна ити былыргы ол эргэрбит сааҕын иһин барытын таһан атыһырга барыта илдьэн кэбистэ. Инньэнэн үлэ бөҕө буолла, онтон ити ый аҥарын быһа хамасваларынан таһыммыт барытын хуохханныбыт. Уонна тохтолуһуох торпяник буолан били умайа турар буоллаҕа дии. Онон өссө төгүл этибин бу ойуур баһаара диэн кырдьык олох атын киһи олоҕор дьаһаҕар киһиэхэ бу умуруорааччыга даҕаны ойуур баһаарын утарыы дьоннорго үрдээх кутталлаах ыксаллаах быһыы-майгы эбит диэн сыаналаатым. Сыаналыыбыт. Ити Чурапчыга кэлэн өлөөхтөөбүт били Элбани как раз ол бэс күөлгэ сылдьыбыта, уһун баҕайытык үлэлээбитэ. Туох да үрдээх үчүгэй тракторист этэ. Онтон бу кэлэн баран икки хонон хаалла Чурапчыга. Вот арааһаттан анта уопутуран умурууру мин дии санаабыта бул үлэһин аһары иһирдьэ киирэ аалан былдьанаахтаата. Онон мин тугу этээриним бу бу заалаа мустубут бу ойуур баһары кыттыбыт дьон сэргэ эһиги уолаттар бу аҕам даһаастаах дьоннор бары этэргэ дылы бэйэҕит олоххутун томмудук этэргэ дылы толук ууран тураҥҥыт киирсии буолуохтааххыт. Харабыллааһын даҕаны наһаа боростуой буолбатах тыал үрдэҕинэ арыыга да түбэһэн хаалыаххытын сөп. Вот онон уот суоһа диэн оттон бары бэйэп билээт онон мин эмиэ бу Саха Республикатын нэһилиэнньэтин олоҕор-дьаһаҕар куттал суох хааччыйыы Государственный комитет аатыттан эһиэхэ эмиэ бэйэбит дириҥ махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Уонна биллэн турар, эһиги дьоҥҥутугар сэргэҕитигэр, дьиэҕитигэр-уоккутугар барыта этэҥҥэ буоллун диэн бэйэм баҕа санаабын тиэрдэбин. Оннуттан бу наҕараадалары туттарбын көҥүллээн. Саха Республикатын Правительствотын махтал суругунан наҕараадаланар Иван Федотович Рахлеев. 32 нүөмэрдээх баһаарнай чаас начальнигын солбуйааччыта. Ойуур баһарын умуруруга уһулуччу бэриниилэрин иһин. Саха Республикатын нэһилиэнньэтин олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар Судаарыстыбаннай комитет баһаары дьыалатыгар кылаатын иһин бэлиэнэн наҕараадаланар. Другин Виктор Иннокентьевич, тэрилтэлэри техническэй хааччыйыы начальнига. Күндү кыттааччылар маны мин этиэхпин наада. Бу быйыл республика бары улуустара туох бэлиэтээһин оҥоро сылдьаллар. Туох курдук холобура бу быйыл баһарга кыттыбыт дьоннор бары 2021 сыллаах ойуур баһарын умурууру кыттааччыта диэн знагы ылыахтааххыт. 105 тыһыынча знагы бэлэмнии сылдьабыт. Ону таһынан буоллаҕына элбэх оччо киһи кыттыбыт. Ону таһынан буоллаҕына кэккэ наҕарааларбыт эмиэ оҥоһуллаһаталлар. Онон бу знага эмиэ оҥоһулла сылдьар. Онон мен бүгүн бирикээс таххыбытын быһыытынан бу Таатта улууһун дьоннору туттаран кэбиһиэм уонна бу Михаил Ивановичтыын кэпсэтэн олоробут. Ону ыытыахпыт кэллэҕинэ кини эмиэ үөрүүлээх баһыыга майга тиэрдиэ. Ону мин бүгүн бирикээсти туттаттыыбын. Харитонов Мичил Романович, Олох-дьаһах коммунальное хозяйство Тааттатааҕы филиалын оператора. Гараев Афанасий Григорьевич, Амма нэһилиэгин тракториһа. Тарабукин Василий Семенович, урбаанньыт. Рахлеев Ян Нюргустанович. Олох дьаһах коммунальнай хаһайыстыба Уолбатааҕы учаастагын үлэһитэ. Рахлеев Иван Федотович, Россиятааҕы баһаар, баһаар түмсүү Тааттатааҕы отделениетын начальнига. Россиятааҕы быыһыыр түмсүү Тааттатааҕы отделениетын начальнига Рахлеев Иван Федотович. Саха сирин баһаарынай көмүскэл 200 сыла юбилейнай бэлиэнэн наҕараадаланар. Никифоров Михаил Петрович. Бу манна Кэлин туох диэн диспетчерскэй этиэм этэ? сулууспа начальнига. Бу эрдэ биэрбит дьоннорго знактарын кытта знактарын бирикээстэрин кытта знактары тахыбытынан знагын туттарабыт. Ити үс киһиэхэ бирикээһин туттардыбыт, онон инник знактар кэлиэхтэрэ. Никифоров Михаил Петрович. Саха Республикатын баһаары утары улууспа туйгуна, ураты бэлиэнэн наҕараадаланар Алексеев Василий Васильевич, Ытык Күөллээҕи баһаарнай улууспа суоппара. Медалью Государственной противопожарной службы Республики Саха-Якутия за противопожарную пропаганду награждается Сидоров Константин Юрович, боец пожарной части села Ытык-Күөл. Медалью Государственная противопожарная служба Россия за заслуги третьей степени награждается Мархоева Наталья Юрьевна, инструктор пожарной части номер 32 МР Таттинский Улус. Күндү доҕоттор, ити хорот наҕараадалары мин коллегам манна кэлэ олорор. Республика баһаарынай сулууспатын начальнигын бастыгы биячыкыны туттарыыга. Мин бу дыктиин этим. Тыгыдьык бу баһаар быйыл аһары балысханын быһыытынан дьону бэлиэтиэххэ диэн республика бырагыыстыбата тэрээһин бөҕө ыыта турар. Онон ол этэргэ дылы иһин сүүрбэ тыһыынча знак диэн элбэх буолла. Онон ол хас биирдии киһи тиийиэхтээх диэн. Онтон миһи туруорсан тураммыт бу экология министерствота дакаастаан, ким ыччат министерствота дакаастаан оҥоро сылдьаллар. Ону бу кыралаан биир сүүстүү кэлэр тыһыынчалыы кэлэ оҥорон истэхтэринэ ыытан иһэллэр эбит. Вот ол курдук буолла бу биһиги сорох наҕараадаларбыт ими онно түбэһэн аллар, онон миһаныахпар наҕараада геройун хаһыма булуоҕа дии саныыбыт, онон хайаан да булгуччу тиэрдиэхпит. Ити биирэ. Иккиһинэн булатын бурдук диэн. Бу все-таки этиэххэ наада бүгүн баһаары сирэй көрөн уоту муруорааччы диэн бу ойуур баһаарын үлэһиттэрэ уонна бу государственная противопожарная служба үлэһиттэрэ буолаллар. Кинилэр баһаары уоту утары кириэннэр ыстаран тэтэргир ылатын даҕаны умуруа тэриллэринэн умуруаллар. Онон утары уот диэн хаамай эффективнэй көдьүүстээх туох буолар. Онон бу быйылгы бу 1695 баһаартан үгүс өттүгэр нэһилиэнньэ куттал үөскээбитигэр биһиги бу баһаарынай улуусбабыт үлэһиттэрэ араас улуустартан түмэммит аҕалтааммыт баһаары туруорабыт. Онон таҥастаах хапта үөрэхтээх дьон быһыытынан уокка киирэн умуруоллар. Биһиги бу Тааттатааҕы тирээппит быйыл эмиэ итинник быһылааҥҥа үлэҕэ элбэхтэ сырытта бу курдук Томпоҕо тиийэн үлэлээтилэр, бэйэлэрэ манна үлэ булуохтаахтар Таатта киэнигэр күһүн туохха кыйыга тиийэн үлэлээбиттэрэ. Онно биллэн туран техника даҕаны эмсэҕэлиир хайыыр буоллаҕа дии. Ол иһин буоллартан быйыл биһиги правительствобыт поддержкалаан биоһун единица техникалан эрэбит улахан крупная сделка диэн лизингэ распоряжение таххан бу олунньу кулун тутар ыйдарга ол техника кэлэн биһиги этэрээттэрбитинэн түҥэтэн биэриэхтээхпит. Онон мин бүгүн бу үөрүүлээх быһыы-майгыга Тааттатааҕы баһаарынай чааска правительствоттан КАМАЗ автоцистерна сертификатын туттарабын. Онно кэллэҕинэ ФОП гынаммыт туттарыахпыт. Да, Иван Федотович. Ага. Саха Республикатын Саха Республикатын транспорын уонна суол хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччытыгар Сергей Николаевич Владимировка бэриллэр тыл. Уважаемый Михаил Михайлович, уважаемые участники торжественного собрания, ну, действительно, вот этим летом у нас была очень сложная ситуация в нашей республике с лесными пожарами. Десятки населенных пунктов у нас находились под угрозой этой стихии. Тут все лето фактически мы с вами жили в режиме чрезвычайной ситуации. Населенные пункты были все лето в дыму, включая вот город Якутск. Ну, действительно, такая вот пришла беда в нашу республику. Очень серьезную помощь нам оказал федеральный центр. Были привлечены силы Министерства обороны, Министерства чрезвычайной ситуации. Ежедневно в нашей республике на тушение лесных пожаров работали тысячи, десятки тысяч человек, сотни единиц дорожной, специальной техники, десятки самолетов и вертолетов. Ну вот, к сожалению, вот эта стихия не обошла и Таттинский район. Вот, в Таттинском районе, ну, действительно, вот, тоже все силы брошены были на тушение лесных пожаров. Каждый житель Таттинского улуса был обеспокоен этой ситуацией. Ну, наверное, вот эту стихию не могли бы победить мы с вами, если бы не местное население. Каждый из вас внес определенную лепту в тушение лесных пожаров. Кто-то продовольствие, кто-то свои личные сбережения, кто-то тушил пожары, кто-то готовил еду на пожарах. Но действительно, все было мобилизовано, и эту стихию мы с вами победили. Хочу вас поблагодарить за ваш труд, за ваше мужество, за ваш героизм, за то, что вот, за ту работу, которая была проделана в Таттинском районе. Хочу пожелать вам дальнейшего Процветания, здоровья вам, счастья, всего благополучия, чтобы в ваших семьях было все хорошо. Удачи вам всем! Саха Республикатын Ил Дарханын ойуур баһаарын умулларыга кылаатын иһин бэлиэнэн наҕараадаланар Кондаков Олег Вениаминович. Охлопков Константин Михайлович. Тимофеев Семен Егорович. Манчурин Константин Афанасьевич. Татаринов Иннокентий Хрисантович. Чорбоев Юрий Юрьевич. Тарабукин Василий Семенович. Потапов Тимофей Константинович. Чербоев Егор Егорович. Иванов Иван Иванович. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр. Быһаарыы утары охсуһар судаарыстыбаннай сулууспа начальнигын бастакы солбуйааччытыгар Александр Егорович Трофимовка. Өйдүү күнүн Вастоллах Михаил Михайлович, Вастоллах Таатта улуун олохтоохторо. Эһигини бу бүгүн ойуур баһарын умулларбыт Таатта улуун олохтоохторун чэстиир бырааһынньыккытынан Государственная противопожарная служба руководствотун лиистиник эҕэрдиирбин көҥүлэн. Сонно бу этиллибитин курдук бу Саха сиригэр бааспыт сайын үрдээх туох долгутуулаах напряженный хайын буолла диэххэ наада бу тыа баһарын өттүнэн. Оннуттан бу туох баар республика руководствота барыта бэйэтэ лично сылдьаннар Садовников Дмитрий Дмитриевич Ильдар Хаммыт да буоллун, Никитин Михайлович, Дмитрий Николаевич буоланнар барыттан биир омоо курдук буоланнар оттон бу улахан ардьахайы таһарбакка биир омоо курдук буолан үлэлээн оттон бу эһиги да көмөҕүтүнэн барытын үлэлээммит улахан ардьахайы таһарбатыбыт диэхпин баҕарабын. Онтон бу хайын Таатта оройуонугар ким Бусиков Руслан Захарович кэлэ сылдьыбыта уонна баһарга. Оннуттан кэлэн баран үрдээҕин соһуйан кэпсээбитэ миэхэ кэлэн бу Таатта улууһун нэһилиэнньэтэ үрдээх түмсүүлээх эбит диэн көрөн кэлбитэ. Бу баһар кэлэн Михаил Михайлович үрдээҕин дьонун бу нэһилиэнньэтин биир этиитинэн тахханнар бу Ытык Күөлгэ кэлбит баһаары түүннэри күннэрилээннэр үрдээх түмсүүлэрин көтүллэн кэпсээбитэ. Онтон истэргэ туох үчүгэй этэ, холобура хаамыйаттан баһаары умулларга техника уонна бу дьон буоллайн. Онтон бу эһи бу баһайын бэйэҕит түмсүүгүтүн көрдөрөҥҥүт оттон бу улахан дьахай буолбата. Бу бачча чугаһаан баран онтон эһи көмөҕүтүнэн бу нэһиликкитин быһаатыгыт диэх наада. Оннотон өссө төгүл бу бүгүҥҥү бырааһынньыгынан барыкытынан эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ бу үлэҕитигэр ситиһиилэри, дьиэ кэргэнитигэр ситиһиилэри. Онуттан бу эһиилги хайын эмэ өттүн итии хайын буолуо дииллэр. Онуттан эрдэттэн бу администрация да буоллун, бу туспа структуралар да буоллуннар эрдэттэн бэлэмнэҥҥит бу эмиэттэн хин биир баар буолу дии саныыбын. Онуттан эдэттэн бэлэмнэммит эмиэ түмсүүлээхтик үлэлээммит адьахайга тирэдигэ курдук үлэни ыытыахха наада эдэттэн диэмин этиэхпин баарым. Быһылын. За образцовое исполнение должностных обязанностей, высокие показатели в служебной деятельности и в связи с празднованием 200-й годовщины образования пожарной охраны Якутии почетной грамотой Государственной противопожарной службы Республики Саха-Якутия награждаются Егорова Айталина Аристаловна, диспетчер пожарной части номер один по охране села Ытыккель. Ефремов Иван Федосевич, водитель пожарной части номер 5 по охране села Черках. Благодарственным письмом Государственного бюджетного учреждения Государственная противопожарная служба Республики Саха-Якутия награждаются Винокуров Клавдий Клавдиевич, водитель МПЧ номер 3 по охране села Усть-Татта. Үчүгэев Иннокентий Семенович, начальник караула пожарной части номер 5 по охране села Арбалах. Ил Түмэн эҕэрдэлииргэ тыл бериллэр Ил Түмэн народнай депутатыгар Виктор Николай депутата Виктор Николаевич Лебедев итэҕэллээх киһитигэр Егор Егорович Ноеноховка. Раз. Үтүө күннэн бастыбыллаах Таатта улууһун эр хоһуттара буку барыгытын бу үөрүүлээх күнүнэн Виктор Николаевич Лебедев аатыттан барыгытын ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Оннуттан бука бары наҕараада туппут дьону өссө төгүл бэйэм ааппыттан эмиэ эҕэрдэлиибин. Онуттан бу халалталар халалта эппитин курдук, Михаил Иванович эппитин курдук, Никитин Иванович эппитин курдук, бу хайын булбут баһарбыт үрдээх ыараханнык ааспыта. Билигин кэлэн санаатахха хайдах эрэ чэпчэки курдук бириэмэтигэр ыган кэлбитигэр ыарахаттардаах этэ. Онуттан мин бэйэм бу спонсорство чааһыгар хайаабыт буоламмын бастаан өр баҕайы ити дьонтон көмө хомуйбакка олорбуппут. Туох диэн этиэхпин сөбүй? Дьон бэйэтэ таххан бу маннык арыйыаххытын наада, ким эрэ хаччынан көмө баҕарар, ким эрэ аһынан таҥаһынан көмөлөһөн баҕарар. Инник гынаммыт бу Алмаас эргиэн баан официально буоллун диэммит Алмаас эргиэн баан нөҥүө счет арыйтарбыппыт уонна бу чааһынайдар даҕаны, ИП-лар даҕаны, тэрилтэлэр даҕаны дьаһалтаҕа кэлэннэр бэйэлэрэ прямой көмөлөрүн биэрбиттэрэ. Ону таһынан бу Михаил Иванович бэйэтэ бэлиэтэн аһарбытын курдук үөһэттэн сүрдээх элбэх көмө кэлбитэ. Онтон биир бастыҥ көмөлөһөөччүбүт биһиги Ил Түмэҥҥэ депутаппыт Виктор Николаевич Лебедев сүрдээх элбэх көмөнү оҥорбута. Ол курдук көрүүчэйинэн буоллун, көрүүчэйгэ киирэр бензин буоллун, һэлээркэ буоллун, ити уотун булларар аранистар буоллунар Сүрдээх элбэх көмөнү оҥорбута. Онуттан түгэнэн туһанаммыт Виктор Николаевичка Махтаныаххыный, махтайыаххынын диэн этиэхпин баҕарабын. Билигин Виктор Иванович бэйэтэ ыалдьан реабилитацияны ааһыддар. Онон туттарбыт наҕараадаҕатын тиксэрин диэммин этэбин. Онуттан куруутун сибээскэ олоробут. Кини бу тэрээһин буоларын истэн баран эмиэ туора турбакка бэйэтин бу Ил Түмэн Ил Түмэн депутатын аатыттан махтал суругун уонна бэйэтин сэмэй бэлэҕин ыытта. Ону туттарарбын көҥүллэ. Ойуур, ойуур баһарын тохтотууга үгүс кылааттарын, үтүө субастаах үлэлэрин иһин Саха Республикатын Ил Түмэнин норуодунай депутатын махтал суругунан наҕараадаланаллар. Габышев Аркадий Дмитриевич. Кондаков Олег Вениаминович Ытык Күөл олохтооҕо. Хатылаев Семен Гаврильевич. Олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын Ытык Күөллээҕи учаастагын кочегара. Анисимов Александр Александрович, ис дьыала Тааттадааҕы отделениетын сотруднига. Ардахов Егор Егорович. Матвеев Матвей Николаевич. Тэрилтэри техническэй хааччыы муниципальнай автономия тэрилтэ водовоһа. Дьяконов Иннокентий Владимирович Ытык Күөл олохтооҕо. Наҕараадаларга сыанаҕа ыҥырабыт улуус мунньаҕын депутаттарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлин солбуйааччытын Николаев Евгений Ястревиһы. Үтүө күнүнэн убастабыллаах, күүстээх аналлаах, кыахтаах Таатта дьоно сэргэтэ. Мин бу буолан ааспыт айылҕа алдьархайыттан дойдубут, Тааттабыт сирин-уотун, дьонун-сэргэтин көмүскээбиккитигэр улуус депутаттарын ааттарыттан махталларын тиэрдэн тураммын бу Охотин Валентин Андреевич аатыттан бочуоттаах грамота туттарабын көҥүллээ. Ойуур баһарыттан көмүскэллээх буолууну хааччыйыыга кылааттарын иһин Таатта улууһун депутаттарын Советын бочуотун грамотанан наҕараадаланаллар. Гуляев Николай Николаевич, Тааттаатааҕы лесництво Чычымахтааҕы учаастагын маастара. Өссө төгүл махтанан тураммын дьоҥҥутугар, эргэҕитигэр, бэйэҕитигэр дьолу-соргуну, кытаанах доруобуйаны баҕарабын. Тыл бэриллэр Таатта нэһилиэгин муниципальнай тэриллии баһылыгар Павлов Егор Никитьевичка. Төксө бастууллах бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара. Таһылайан этэххэ буолу, дьэнэ киһи кэпсиэн элбэх этэ гынан баран, оттон бу быйылгы баһар кырдьык урус кутталлаах баһар кэлэн ааста. Онно бу кыттыылаахтар иһи баһар хайдах буолбутун, хайдах баһар кутталын туһунан яккытына хаалбытынан билбит дьон олороот. Бу баһар куттала диэн атын нэһилиэктэртэн бу биһиги нэһилиэкпит Сирэ-уота кыра, оттуу сирэ ол гынан тыатынан ити бу туох куулаттан саҕалаан ити оруобуна баһа буолбут сирэ Амма өрүскэ дылы барыта сис тыа. Бары көрбүккүт буола ханан даҕаны үрэҕэ онно манныга алаастар оннуктар мантар оһохтор сплошной тыа. Ол иһин холура итиннэ буолу баһарта би эдэртэ эрэх диэбиппит тыл түстээн манна кэлэр кутала баар диэн. Оны это манна эдэртэн эти дьону мобилизациялаан биһи территория киирэ илигинэ ити Чымнаай территориятыгар Победа территориятыгар дьонну хомуйан маныытан ыдьы тулата маны элбэххит үлэлиэ сатаабыппыт ол ити эппиппит курдук кыайан туппаккабыт ити хаспыт туохтарбытын ааһан хас икки хас сири кыайан тохтообокко манна чугаһыырта бу маннык баһаар биһиэхэ онтон хас да ылаатыми буолбут астар баһаарда буолаллар ол гынан холоро ити биһиги маны билиэн тыйбай барас бочуни баран хаала киниэхэ бити Илин өттүгэр эмиэ баһар буолан турардаах. Адьас чуга ыһыдьыбыта манна ити Петрана суолга тиийэ кэлбитэ. Ого онно холура киллэр төннөр дьону мобилизация таһааран, техника таһааран үлэлиибит онно кэм арыы тыалар буоланнар тохтоторго чэпчэки этэ. Бу Победа диэкиттэн эмиэ кэлэ сылдьыбыттаах 2 1012 сыллардаах диэки ол онно хомулеттан көрдөх холура ити Хадаайы карьертан балтара километр тиийэ чугаһан баран эмиэ Отонно таҥара көмөлөспүтэ, айылҕа кэлэн ардахтаан ону буллабыт. Ону ити ити тоҕо кэпсии диэтэххэ холобура олорго бу илин өттүгэр алаастар има буоланнар уонна быстах-быстах тыала буолан ки баһаары тохтотугар возможность баар этэ. Бу бу тыа буоллаҕына баһаара айыс бу биһиги ити куулат куулабытыгар уонна дачаҥа дэрдэ тохтугар тиийэ сис тыанныгар тыынты сиббэһэ гылбата олорор. Онон ияс биһиэхэ ити холура айас куһаҕан тугунан барбыта буоллар, биһи ити галларбытыгар холура куттал улахан суоһуттаах этэ. Онон тиһи буоллар уолаттар үрдээх активнайдык биһиги ыҥырыыбытыгар бэйэҕит баҕаҕытынан тахаҥҥыт үрдээн көмөлөһөн ити уолу тохтоттубут. Маннатын сүрүн үлэни эһиги оҥордут диэххэ наада бу трактористар, бульдозерист уолаттар просека оҥоттоннор, эһиги ону уоту утары уотутаҥҥыт үлэлэһэҥҥит уонна бу туохтаах улахан кыамталаах ким улахан көлүөлээх массыыналаах уолаттар ити онон манан харан тохтотуохха ыйан көрдөн сөптөөх суокалаах уолаттар ыйан көрдөн биэрэннэр ити быһаммыт ити кылы быһатыбыт диэн наада онно этэбин сплошной тыа Көбүккэ буолу. Ханна да маныаха тылы ханан тохтото кыах буола ити куоттаттаатыбыт. Холору битирэҥи удонну манна алаастар ити победа эгин куду холору барыла тоолларну алаастар бэхтер. Оны көнө тохтотуон сөп этэ. Манна биһиэнэ сплошной тыа. Оны миэхэ дьэ улахан махтанабын. Оннотон бу ити мааны итин аһардылар үрдээх абдах дьон сэргэ көмөлөстө. Олохтоохторбут бары кэриэтэ көмөлөстүлэр. Эдэриттэн, эмэниттэн кыдьаҕыга тиийэ манаас астаан аҕалаан кып-кыра пенсияра пенсионердэр хачыларын тыһыынчалыыга биэстии мөөххө тиийэн маны аҕалан биэрэн бары кытыннылар дьон туора турбата биһиги наһаа үөрдүбүт сөхтүбүт даҕаны дьон түмсүүлээҕиттэн дьон бу уот баһаарыттан эмсэҕэлиэхпит сөп диэн бэйэлэри баҕа аналларын көмөлөһөллөрүттэн улаханнык үөттэ Аны мин эҕэччи махтанам онтон эмиэ ити спонсордарга тиби Таатта түмсүүбүт эмиэ улаханнык көмөлөстө куоракка олорор биир дурахтарбы манна кэлэн Хидэ бөх көмөнү оҥордулар анал дьон хомуйан монетизацияларын ыыппыттара алмаас эргиэн баар эмиэ туспа этилээн манна ыытан көмөлөстүлэр инник кырдык барыларын аттатахха хидэ бэххэ көмөлөстө оны биирдилээн дьону кайын аттааппын тоҕо бары бу манна кыттыһан бары бииргэ буоламмыт туох баһаары кыайдыбыт диибин сөтөгөр этэбин биһиги айас куттала баһаары кыайдыбыт и боростуой баа кудаһан аман сплошной тыа сплошной тыаны ити биһи просеканы кэрдэммит бу диэки кэлитээн тохтоту тону айас кыдьык геройдаргыт айас бэйэтин дьаһанныххытын наада төрүт холобура күүскэ кэлбитэ буолла мана тиэ холку кэлэр кыахтаатыны тез куэти туоҥиттан көбүккэ пура дии дааччыҥар ыалаттан сүүстүү метр курдук эти утары уутуктан бытаардыбыт. Онон үрдээх кутталлаах баарканан ааста. Онон миэхэ чөтөгүн нэһилиэк дьаһалтатын аттан тус бэйэм ааппыттан дириҥ махталбын тиэрдэбин. Онтон барыгыта бу кэлиҥҥэ саҥа дьылынан даҕаны, онтон осенан барыгыта дьолу-соргуну, или-эйини уонна тыбын ыарахан хамсык ыарыы турар кэмигэр барыгыта доруобуйаны баҕарабын көҥүллээн. За содействие и помощь в тушении лесных пожаров на территории муниципального образования Татинский наслег почетной грамотой награждается Сысолятин Афанасий Афанасьевич, водитель водовоза Татинского филиала ГУП ЖКХ Республики Саха-Якутия. Почетной грамотой награждается Бурнашов Гаврил Михайлович, водитель водовоза Тата Автострой. Автодор. Тимофеев Семен Егорович, индивидуальный предприниматель, водитель водовоза. Бродников Василий Васильевич, тракторист ИП Чербоев Юрий Юрьевич. Габушев Аркадий Дмитриевич, техресурс Мыртатинский улус. Васильев Эрнест Иванович, парашютист-пожарник ГБУ «Авиалесохрана». Большаков Георгий Егорович, парашютист-пожарник ГБУ «Авиалесохрана». Бачуров Ян Григорьевич, кочегар котельный номер 13 Татинского филиала ГУП ЖКХ Республики Саха-Якутия. Тарасов Сергей Сергеевич, парашютист-пожарник ГБУ «Авиалесохрана». Күндү көрөөччүлэрбит, ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт, баһаарга туруулаһан үлэлээбит дьоммутун сэргэбитин эҕэрдэлиир Федот Семенович Аргунов аатынан оҕо искусствотын оскуолатын преподавателларын оркестра. Салайааччы Саха Республикатын культуратын туйгуна Александр Павлов. Саха Республикатын Ил Дарханын Айсен Сергеевич Николаев ойуур баһарын муруурга кылаатын иһин бэлиэ знагын туттарыытыгар ыҥырабыт. Таатта улууһа муниципальнай район баһылыгын Михаил Михайлович Соровы. Сценаҕа наҕараада тутарга ыҥырарбытын көҥүллээн, Саха Республикатын Таатта лесничествота судаарыстыбаннай казеннай тэрилтэ үлэһиттэрин Гуляев Николай Николаевич, Пестряков Никита Никитич, Савин Николай Николаевич, Старостин Прокопий Ильич. Якут Ресурс судаарыстыбаннай автономия тэрилтэ үлэһиттэрин Дуюков Тимофей Владимирович, Захаров Григорий Владимирович, Максимов Владимир Владимирович, Максимов Иван Константинович, Петров Дмитрий Владимирович. Сценаҕа ыҥырабыт Авиалес охраны федеральнай бюджетнай тэрилтэ Тааттатааҕы салаатын үлэһиттэрин Васильев Эрнест Иванович, Халгаев Тимир Васильевич, Большаков Георгий Егорович, Комиссаров Дмитрий Николаевич, Сидоров Дмитрий Аркадьевич, Попов Сергей Степанович, Данилов Егор Евгеньевич, Тарасов Сергей Сергеевич. Сыанаҕа ыҥырабыт Саха Республикатын баһаары утары судаарыстыбаннай сулууспа Тааттатааҕы 32 нүөмэрдээх гарнизонун үлэһиттэрин Большаков Егор Артемьевич, Ефимов Евгений Прокопьевич, Бөтүүнэп Саргылан Семенович, Данилов Герман Константинович, Зарипов Нюргун Рафаилович, Сидоров Константин Юрьевич, Масоркин Федот Константинович, Румянцев Александр Михайлович, Попов Аркадий Аркадьевич, Матвеев Анатолий Анатольевич, Голиков Альберт Ильич, Алексеев Василий Васильевич, Селепцов Александр Александрович, Эртюков Михаил Михайлович, Дьяконов Владимир Владимирович, Арахалеев Дмитрий Прокопьевич, Кириллин Сергей Сергеевич, Савин Валерий Валерьевич, Рожин Иван Иванович, Наумов Иосиф Владимирович, Рахалеев Иван Федорович. Сценаҕа ыҥырабыт Тааттатааҕы РЭС үлэһиттэрин Винокуров Георгий Егорович, Пономарев Алексей Александрович, Рахлеев Роман Романович, Алексеев Василий Дмитриевич, Бояров Афанасий Афанасьевич, Большаков Александр Серафимович, Эляков Михаил Семенович, Чашкин Станислав Михайлович, Григорьев Егор Егорович, Корякин Николай Иванович, Петров Дмитрий Ананьевич. Бурмист Бурмистров Виктор Владимирович, Петров Гаврил Гаврилевич, Иванов Николай Петрович, Мошкин Иннокентий Иннокентьевич, Мошкин Артем Петрович. Рэс үлэһиттэрин сцена аңырабыт. Сыанаҕа ыҥырабыт салгыы Таатта Тур акциялаах тэрилтэ үлэһиттэрин генеральный директор Иван Иванович Бочонин, Баппадов Роман Романович, Боппосов Михаил Васильевич, Бурнашов Гаврил Михайлович, Бурнашов Александр Иванович, Григорьев Виктор Семенович, Дедюкин Евгений Николаевич, Егоров Леонид Викторович, Канаев Владимир Ильич, Корякин Егор Михайлович, Марков Александр Николаевич, Марков Михаил Инкентьевич, Максимов Егор Викторович, Марков Прокопий Николаевич, Мессеев Алексей Владимирович, Неустроев Петр Алексеевич, Никифоров Владислав Владиславович, Никифоров Лев Семенович, Попов Григорий Егорович, Рахалеев Серафин Иннокентьевич, Рожин Иван Иннокентьевич, Салгынов Леонид Федотович, Сенкин Данил Петрович, Сивцев Александр Георгиевич, Старостин Евгений Егорович, Степанов Мичил Николаевич, Сосолятин Владимир Иванович, Таппыров Владимир Семенович, Тарасенко Семен Семенович, Чашкин Савелий Михайлович, Татаринов Ян Александрович, Бочонин Иван Иванович, Спиридонов Петр Анатольевич. Сценаҕа ыҥырабыт Российскай Федерация Тааттатааҕы ис дьыала отделениетын үлэһиттэрин. Салгыы сценаҕа наҕараада тутарга ыҥырабыт Российскай Федерация Тааттатааҕы ис дьыала отделениетын ис дьыала отделениетын уонна ГАИ үлэһиттэрин Анисимов Александр Александрович, Бурнашов Максим Гаврильевич, Другин Иннокентий Михайлович, Кириллин Андрей Васильевич, Максимов Михаил Романович, Баснаев Александр Николаевич, Охлопков Иван Егорович, Петров Владимир Иванович, Савин Иван Иванович, Стручков Иван Гаврилевич, Уйгуров Анатолий Романович, Заворотной Александр Александрович, Кириллин Иннокентий Николаевич, Никитин Юрий Васильевич, Никонов Михаил Мефодьевич. Салгыы сыанаҕа ыҥырабыт Тааттатааҕы киин балыһа үлэһиттэрин. Васильев Вячеслав Андреевич, Колесов Федор Федорович. Сценаҕа ыҥырабыт Тааттатааҕы Саха спецтранс тэрилтэ үлэһитин Матвеев Матвей Николаевиһы. Сыанаҕа ыҥырабыт Тааттатааҕы тыа хаһаайыстыбатын управлениетын үлэһиттэрин Васильскай Михаил Михайлович, Хаптаҕаев Михаил Ильич, Бродиков Михаил Николаевич, Иванов Иван Романович. Салгыы сценаҕа ыҥырабыт Тааттатааҕы норуот айымньытын дьиэтин үлэһиттэрин Антоев Айсен Владимирович, Теряков Спартак Васильевич, Таноев Айсен Евгеньевич, Павлов Александр Иванович, Чарин Федор Иванович, Ануфриев Николай Афанасьевич, Бетюнев Иван Семенович, Степанов Уюсхан Николаевич, Козлов Валентин Константинович, Вырдылин Иван Гаврилевич, Вырдылин Гаврил Гаврилевич, Салгыы сыанаҕа ыҥырабыт Ытык Көллээҕи Сарыал сынньалаҥ киин спортивнай үлэһиттэрин Мохначевскай Егор Егорович, Шестаков Иннокентий Игоревич, Быгынанов Василий Романович. Салгыы сыанаҕа ыҥырабыт улуустааҕы үөрэх управлениетын үлэһиттэрин Рахалиев Семен Романович, Хатылыков Василий Михайлович, Шуткин Семен Антонович. Сценаҕа ыҥырабыт Тааттатааҕы Эрэл сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолору чөлүгэр түһэрэр социальнай киин Саха Республикатын судаарыстыбаннай казеннай тэрилтэ үлэһиттэрин уонна Таатта Акаемов Айсен Владимирович, Тарабукин Терентий Валерьевич, Тистяхов Василий Васильевич, Фоломеев Афанасий Афанасьевич, улуустааҕы Таатта улууһун үлэ уонна социальнай көмүскэл управлениетын начальнигын Тарасов Михаил Петрович. Салгыы сценаҕа ыҥырабыт Алампа аатынан Ытык Күөллээҕи маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуола үлэһиттэрин Большаков Максим Николаевич, Бурмистров Василий Викторович, Егоров Константин Леонидович, Захаров Алексей Алексеевич, Максимов Александр Семенович, Посельскай Антон Степанович, Чахов Дьулустан Алексеевич, Салгыы сыанаҕа ыҥырабыт Дмитрий Анатольевич Петров аатынан Ытык Күөллээҕи иккис нүөмэрдэ орто оскуолатын үлэһиттэрин Колесов Александр Никентьевич, Протопопов Андрей Климович, Сценаҕа салгыы ыҥырабыт Чуораанчык оҕо уһуйаанын үлэһиттэрин Эведисей Готовцева Галина Пантелеймоновна, Павлов Михаил Михайлович, Товаров Василий Гаврильевич, Такумов Роман Петрович, Томскай Роман Николаевич. Сыанаҕа ыҥырабыт эдэр натуриста станция үлэһиттэрин Горохов Виктор Викторович, Им Николай Николаевич, Карбаканов Николай Николаевич, Полускин Олесь Петрович, Посиков Леонид Ильич. Сценаҕа ыҥырабыт Тааттатааҕы пенсионнай управление үлэһиттэрин Аржаков Юрий Алексеевич, Савин Александр Иннокентьевич, Торговкин Алексей Михайлович. Сыанаҕа ыҥырабыт Тааттатааҕы оҕо спортивнай школа үлэһиттэрин Аэлитов Семен Семенович, Бысыин Николай Николаевич, Арахалеев Леонард Петрович, Стрекаловскай Петр Петрович, Тимофеев Василий Васильевич. Сыанаҕа ыҥырабыт Тааттатааҕы оҕо спортивнай оскуола үлэһиттэрин. Салгыы сценаҕа ыҥырабыт Тааттатааҕы ветеринарнай управление үлэһиттэрин Белолюбскай Егор Егорович, Будикин Василий Васильевич, Винокуров Арсен Егорович, Еремеев Николай Михайлович, Оконешников Афанасий Владимирович, Петров Афанасий Васильевич, Постников Денис Тимурович, Яковлев Егор Серафимович. Салгыы ыҥырабыт Тааттатааҕы территория техническэй хааччаҕы тэрилтэ үлэһиттэрин Габышев Аркадий Дмитриевич, Другин Виктор Никентьевич, Жараев Александр Яковлевич, Ардахов Егор Егорович. Сценаҕа ыҥырабыт. Тааттатааҕы үп-харчы управлениетын суопарын Алексеев Геннадий Николаевич. Салгыы ыҥырабыт Тааттатааҕы киин библиотека үлэһитин Данилов Виталий Ивановичы. Сценаҕа ыҥырыллар национальнай көрдөрөр иһитинэр канал Тааттатааҕы филиалын оператора Атастыров Степан Алковядович. Салгыы ыҥырабыт Почта России Таататааҕы филиалын почтальона Попов Николай Васильевичи. Сценаҕа ыҥырыллар Таатта нэһилиэгин метео улууспатын үлэһитэ Мартынов Андрей Павлович. Салгыы ыҥырабыт күн туллуктара Ытык Күөллээҕи оҕо уһуйаанын үлэһитин Продьяконов Владимир Владимирович. Сценаҕа ыҥырыллар Тааттатааҕы суут пристав сотруднига Голиков Тимур Николаевич. Сыанаҕа ыҥырабыт Чычымахтан ветеран механизаторы Жараев Афанасий Григорьевичи. Сценаҕа ыҥырабыт Таатта нэһилиэгин сайдыытыгар чааһынай урбаанынан дьарыгырар биир дойдулаахтарбытын Большаков Руслан Егорович. Каприн Иван Гаврильевич, Рахлеев Алексей Дмитриевич, Кузьмин Иван Иннокентьевич, Никифоров Михаил Николаевич, Бродников Василий Васильевич, Бурнашов Аял Васильевич, Попов Николай Ефимович, Данилов Виталий Иванович, Атастыров Степан Алковядович. Өссө төгүл хорсун хоту дьоммутугар итии эстиҥ эҕэрдэбитин барҕа махтал тылларбытын тиэрдэбит. Дьэ күнү доҕоттор, бүгүн биһиги саалабытыгар кэлэн награданы туппут хорсун ходуот дьоннорбутугар киэҥ дугда хаххын киэҥ дугда дугда хахха буолбут дьоммутугар сэргэбитигэр ытыс тыаһынан бэйэ-бэйэбитин эҕэрдэлиэххэйин диэн ыҥырабыт уонна хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ ил эйэ олохтоннун быйыл сайын баһаарбыт эмиэ өссө күүрэн турбатын Барыгытыгар махтал, нөрүөн, нөргүй, аныгы көрсүөххэ диэри.